Co by bez lnu było? Maria Konopnicka napisała piękno Bojkę, jak to ze lnem było. Król miał syćko, ale cół się biedny, bo nie miał złota. Ja wą powiem ze Bojka bojkom, ale trochę prawdy w tym jest. W kiesi, kto miał skrowek zimi, to już nie był biedny. A jest jak głopsią go imieniem lnianym i był skory do roboty, to był bogocem, bo miał syćko. Miał łodzinie, miał lecynie na zgagę i inne boloki, miał olej na caluśki rok, miał chlanie dla gadziny, bo na wsi to już tak jest łodlot, ze nic nie może się zmarnować. I jeszcze jedno odnośnie złota. To przypomniał mi się taki zwycoj. Na wiesnę, jak tata usłyseli pierwsze rechotanie ziop, to stukali w okno do mamy, co krzątała się po chałupie i wołali – Gospodyni, gdzie będziemy lęsioć? Matula zaś odpowiadali – W błoto. Na co tata? – Niech wam rośnie jak złoto co by to złoto było, łoj, czasie było natrudzić, przez caluśki rocek. No i są pierw jesienią trzeba było pole łobrobić, a galancie gnoju podłożyć, co by zdrowy i gruby len urósł. Na wiosnę, jak zimia była jestce z zimy wilgotno, a już słonecko ją ogrzoło, możno było simie do roli wysioć. Jak len wschodzić, trzeba było pilnować, co by go chwosty nie zajeny. Takie łopsione stająko całe lato cieseło łocy. Najpierw było zieliniutkie, a później jak już zakwit było całe niebieściutkie. A jak, jak pochniało, a jak psoły bziucały, jak zapylały, O, jak ze było pięknie. Jak już te kwiatuski opadły, to na ich miejsce zawiązały się malutkie główeczki a w tych główeczkach dochodziły brązowe, błyszczące nasionka, z czego robiło się olej. Jak już Ziorka dosły, a łodygi były w somroz, to trzeba było go wyrwać z ziemi ręcami, a kozdeść było dobrze łotrzepać z ziemi. Nie siekło się kosom, ani zeno się sierpem, co by nic nie posło na marne. Później wiązano go w małe snopecki i ustawiano w kopecki, co by usech. A jak już był suchy, to na co czas, co by go wymucić. Kto miał kunia z furą, to zawoził te snopecki do stodoły na furze. A kto nie miał kunia, to w płachcie, na plecach, na własnym grzbiecie musiał przetargać do stodoły, co by je cepami później na bojowisku wymucić.